Dok, saya kalau makan tepung-tepungan tenggorokan jadi perih terus batuk darah. Itu artinya Anda terkena GERD. GERD itu pantangan, salah satunya adalah tepung-tepungan. Tetapi kalau Anda sudah berpantang tetapi tidak sembuh-sembuh, wajar, pantas. Karena apa? Anda tidak membangun sel-selmu untuk sehat kembali. GERD itu kan ada sebabnya, bukan sekedar tidak makan tepung GERD-mu membaik, enggak dong. Tepung akan memperparah GERD-mu. Anda menderita GERD dan diperparah dengan tepung, gitu maksudnya. Maka pengobatannya bukan hanya melepas tepung, bukan hanya itu. Anda harus membangun sel-selmu supaya tidak terjadi GERD lagi, paham nggak? Jadi untuk ultra, untuk siapa ini yang bertanya tetapi pakai aku nggak bisa menyapa kamu ya, yang bertanya GERD, maka bangun kembali selmu agar tidak terjadi hipersekresi asam lambung. Hipersekresi itu artinya pengeluaran asam lambung berlebihan, agar tidak terjadi penipisan mukosa. Kalaupun ada luka, dibangun kembali tuh luka-lukanya. Koreng aja di tangan, luka sembuhnya lama kan? Koreng di tangan, ini koreng ada di lambungmu, bayangkan. Koreng di tangan aja begitu mengelupas berdarah lagi kan? Ini korengnya ada di dalam lambungmu. Maka pernah nggak kamu terpikirkan bagaimana cara menghentikan makan agar yang korengan itu nggak basah? Kalau di tangan kan nggak boleh kena air sehingga cepat kering. Pernah nggak kamu berpikir aku nggak usah makan aja sehingga korengnya nggak basah? Nggak pernah kan? Oleh karena itu di situ butuh beberapa komponen-komponen modulasi, beberapa komponen-komponen atau modulasi untuk membangun sel-selmu. Karena mau tidak mau kamu nggak bisa untuk menghentikan makanan, nggak mungkin. Disitulah harus diringankan kinerja lambungmu, kinerja hatimu, kinerja esofagusmu, agar mereka bekerja lebih ringan dan ada kesempatan untuk membangun selnya. Maka gunakan 6 sekawan dan ikut program 3 bulan bersama saya.